Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿ зегь раасҭа аинтерес зҭо информациа. Facebook, Instagram, алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Ари арубрикаҿ ишәзалаҳхит иҳаҩсыз амчыбжь азы аинтерес зҵо афотосахьақәа. Урҭ иреиуоуп адунеи аҿы иеицырдыруа Урыстәылатәи адизаинер Виачеслав Зайцев Москва имҩаԥысуаз амода мчыбжь аҟны иӡыригаз аколлекциа ҿыц афотосахьақәа. Зайцев иӡыригеит жәлар рмотивқәа рыла иаарԥшу аколлекциа џьашьахәы. Анаҩс аинтерес ҳазцәырызгаз афотосахьақәа иреиуоуп акосмос аҿы иҟаз Урыстәылатәи акосмонавтцәа иҭырхыз афотосахьа. Акосмос аҿы рыҟазаараан арҭ акосмонавтцәа адунеитә рекорд ҿыц шьақәдыргылеит. Урҭ 8 сааҭи 12 минуҭи иаарту акосмос аҿы иҟан. Ааигәа Москва имҩаԥысит ачемпионцәа рныҳәатә шоу ҳәа захьӡырҵаз аолимпиатә хәмаррақәа рышьҭахь иреиӷьӡоу аҵаақәшьқьырааҩцәа рықәгылара. Урҭ рахьынтә иалаҳкаар ҳҭахуп даара иԥшӡаны иқәгылаз Александра Степановеи Иван Букини рдует. Мехико иӡырган Стенин ихьӡ зху жәларбжьаратәи афотожурналистцәа рконкурс аҟынтә иреиӷьу ҳәа иалкааз афотосахьақәа. Урҭ иреиуоуп абри ижәбо Бишкек ақалақь аҿы иҟаҵоу абамба зҭиуа аԥҳәызба лфотосахьа. Шьҭа даҽа фотосахьак. Иара ҟаҵан Норвегиа иҟоу Сениа ҳәа хьӡыс измоу адгьылбжьахаҿы. Аҵарауаа ишазгәарҭо ала, афотосахьаҿы иаҳбо аԥсабара цәырҵра блахкыга, еиҳарак иубар алшоит аԥҵарамза инаркны мшаԥынӡа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы зегь ҳзыргәырӷьаз жәабжьны иҟалеит iPhone ҳәа изышьҭоу асмартфонқәа рзы аԥсуатә клавиатура ахьаԥырҵаз. Уи иаанаго iOS аплатформаҿ Apple ахархәаҩцәа зегь ироуеит акыраамҭа иззыԥшыз алшара рхатә бызшәала аинформациа еимырдаларц. iPhone-қәа рзы аԥсуа клавиатура аԥҵара рыбзоуроуп Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рфонд. Ари дара еиҿыркааз проектуп, хықәкысгьы иамоуп аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара. Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рфонд абызшәа аҿиаразы иҟанаҵахьоу маҷӡам, еиҿыркаахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Урҭ иреиуоуп аԥсуа клавиатура аԥҵарагьы. Ари аклавиатура хәарҭоуп аԥсуа бызшәа здыруа реиԥш аҵара иаҿу ауаа рзынгьы. Адкылара аԥсуа клавиатура Apple аалыҵ зқәу зегь шәҭелқәа ирҭажәгалар шәылшоит. Зегь злацәажәо темоуп амода аҩны Lacoste ааигәа иҭырхыз аӡыргаратә авидеонҵамҭа кьаҿ. Иара ԥшӡоуп, абзиабара иазкуп, уи аҭыхрақәа мҩаԥысуан еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы: Будапешт, Париж, Киев. Аҭыхымҭақәа аӡыргара асоциалтә ҳақәа рҿы раԥхьаӡа ианыҟаз ари иаҳбахьоу зегь раасҭа иԥшӡоу ӡыргароуп ҳәа иалызкааз рацәаҩхеит. Lacoste иҭнажьуеит ацәамаҭәа, апарфиумериа, абласаркьақәа, асааҭқәа, асахҭан лыхқәа. Ари аӡыргаратә видеонҵамҭа иаанарԥшуеит иагьа аамҭа царгьы зхаҭабзиара ҳараку амаҭәарқәа рыҽшырымԥсахуа. Ари арубрика Аҭыжьымҭаҿ иалаҳкаар ҳҭахуп ааигәа Аҟәа иаартыз Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы ахореографиатә школ «Аурыс балет» ҳәа хьӡыс измоу. Ари абалет школ аартра аидеиа рызцәырҵит ҩыџьа аиҩызцәа, Камила Лакрԥҳаи Гәыранда Канџьариаԥҳаи. Ари абалет школ аартра хықәкыс иамази, насгьы шаҟаҩык ааӡаҩцәа роухьоу атәы ҳзеиҭалҳәоит абалет школ анапхгаҩцәа руаӡәк. Шәааи, ҳлыҿцәажәап. Камила, добро пожаловать к нам. Спасибо. Расскажите, как у вас появилась идея создать свою балетную школу? Идея, изначально идея создания балетной школы к нам пришла совместно с идеей создания Центра раннего развития. Мы думали о хореографических дисциплинах при нашем центре и пришли к выводу, что балетная школа будет очень интересна и родителям, и деткам в нашем городе и вообще вот в нашей стране для маленьких детей от 3 лет. А что вы можете предложить родителям и детям, которые обращаются к вам? Помимо балетных занятий, мы также при Центре нашего развития можем предложить занятия по раннему развитию, комплексному развитию. Данные занятия у нас проходят как на русском языке, так и на абхазском языке. То есть та программа, которая была нам предоставлена, адаптирована была на абхазский язык. Те мелочи, стишки детские, названия пособий, карточек, сама манера поведения, все это было переведено и адаптировано к нашим деткам и вот на наш язык. Также при нашем центре есть занятия английскому, изобразительному искусству, общей хореографии. Данные занятия предусмотрены на детишек с 3 лет. Что касается раннего развития, мы берем детишек с года. А вот расскажите насчет преподавателей, кто дает уроки по хореографии? Значит, что касается занятий балета, наш хореограф Гунда Гагулия, которая по образованию хореограф, она имеет и стаж работы с детишками, опыт работы с детишками. Также она немало лет танцевала, работала в ансамбле «Кавказ». Что касается нашей работы, после того, как мы ее пригласили, она проходила тестирование, она проходила именно обучение по методике школы «Русский балет», потому что эта методика, она специфична, она разработана на основе методик Вагановой, и именно данную методику для маленьких детей разработала балерина Ирина Чистякова, очень знаменитая балерина. Все занятия проходят в форме игры, детям очень интересно, также присутствуют элементы хатха-йоги, то есть Гунда проходила все это, она сдавала экзамены, сдавала задания перед тем, как приступить к работе непосредственно вот с группами. Есть ли возрастные ограничения? Ну вот с 3 лет у нас официальный набор. Есть исключения для детишек определенно в 2 и 10, 2 года 10 месяцев, но это уже после индивидуального просмотра ребенок, потому что есть дети, которые в таком возрасте, они склонны к занятиям, уже у них есть мотивация и так далее. Некоторые детки больше предпочитают пока вот играть и, в общем, они не слушаются. А некоторые дети, они уже вот хотят, вот стремятся к занятиям. И вот до 13 лет мы принимаем деток, а старше 13 уже там в индивидуальном порядке. А вот балет — это искусство для всех? Каждый может попробовать себя? В нашей школе «Русский балет» есть принцип того, что балет — это искусство, которое может прикоснуться каждый. То есть вне зависимости от каких-то физических данных ребенка, от комплекции ребенка, несмотря на какие-то стереотипы. Мы принимаем детей без кастинга, без просмотра. То есть если ребенок хочет к этому, он хочет иметь красивую осанку, фигуру и так далее, мы принимаем всех детишек без исключения. Сейчас у нас в балете около 35 детей. Что касается центра, у нас больше 80 воспитанников. Это 35 детей одни девочки. А что касается мальчиков? Мальчиков нет, у нас существуют какие-то стереотипы, и отцы предпочитают не отправлять детей на балет, они их предпочитают отправлять там на общую хореографию, на национальные танцы, но только не балет. Камила, по вашему мнению, что занятие балетом может развить в ребенке? Занятия балетом могут развить в первую очередь красивую осанку, упругие крепкие мышцы. Это отлично скажется на здоровье любого ребенка. Помимо этого, групповые занятия балетом вырабатывают дисциплину ребенка, которая вот в дальнейшем очень будет необходима для жизни и вообще в обществе. Также балет способствует развитию социализации ребенка, так как занятия у нас групповые, но группы небольшие, около восьми человек, тем не менее детки между собой контактируют, они выполняют совместные задания. То есть ребенок уже приучается к социализации, он приучается к обществу, приобретает друзей, знакомых, в общем, и так далее. А в чем особенности русского балета? Особенности русского балета — это в первую очередь методика, которая специально разработана для маленьких деток. Это немалочисленные группы, не более восьми человек. Это поэтапные занятия для каждого возраста. То есть все программы у нас на каждый возраст у нас расписаны поминутно. Это поэтапная нагрузка, чтобы у ребенка не было боязни к балету. Постепенно ребенок приучается, и вырабатывается осанка, и растяжка, и дети садятся на шпагат, но все это происходит постепенно, чтобы не травмировать, не пугать детишек. Вот вы как один из руководителей балетной школы, что для вас является приоритетом? Приоритетом для нас является это, естественно, в первую очередь дети. Что важно для детей, каждое желание ребенка, чтобы ребенок был доволен, чтобы у него было хорошее настроение, и, естественно, чтобы занятия приносили результат. Естественно, мы ведем и работу с родителями, каждое пожелание желаем, стараемся выслушать, выполнить, подстроиться, что по расписанию касается, что касается по каким-то индивидуальным моментам. В общем, мы стараемся угодить как и детям, так и родителям в первую очередь. Вот в своей работе используете ли вы интернет для рекламы? Да, конечно, интернет мы используем не только для рекламы, но и для связи с родителями, для общения. В самой школе «Русский балет» есть приложение на смартфоны, оно скачивается любого вида, и родитель, будучи уже в нашей школе, учеником нашей школе, родители скачивают это приложение, регистрируются там, мы выдаем специальные карты абонемента, именно по ним они могут зарегистрироваться и там уже следить за успехами ребенка, напрямую связываться с хореографом. Также с центрального офиса там за какое-то определенное время организуют вебинары по воспитанию детей, по психологии детей. Также родителям доступны эти вебинары. То есть интернет немаловажную роль в нашей работе играет. Спасибо, Камила, за интересную беседу. Желаем вам удачи в дальнейшем. Спасибо. Всего доброго. Спасибо. Аекстрим, даҽакала иаҳҳәозар, ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа бзиа избо ауаа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Асоциалтә ҳақәа рҿы урҭ иҭаргалоит хыԥхьаӡараӡала афотосахьақәеи авидеонҵамҭақәеи. Уимоу, имшәакәан, ишиашоу ицо аефирқәагь аныҟарҵо ыҟоуп. Аекстремалтә спорт аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿар рыбжьара аԥыжәара амоуп. Аекстремалцәа иреиуоуп Париж иҟоу Ефель ибааш аҟынтәи ашахала илбаауа агәымшәақәа. Урҭ ахагақәа ҳәа рзызҳәогьы дубап. Адгьыл аҟынӡа 130 метра бжьоуп. Уи аан аекстремал ишьҭихуа аласра сааҭк азы 100 километрак рҟынӡа инаӡоит. Ари ҟазҵо ауаҩы, ишаҳбо еиԥш, иемоциақәа даара иӷәӷәоуп. Иара убас ишәҳарбарц сҭахуп афранцыз екстремал илақәа ркны урыла 450 метра иҟоу ашаха дықәгылан дышцо. Ари адистанциа иара 25 минуҭ рыла дахысит, иагьышьақәиргылеит адунеитә рекорд. Арҭ швеицариатәи екстремалцәа ашахала ҩ-цҳак рыбжьара иԥон. Ашәара ззымдыруа агимнастцәа еиуеиԥшым амаанақәа ҟарҵоит, уимоу, иагьыкәашоит. Sway to the left and sway to the right. Soul rebels spread some light. Can you hear the sirens? It's about time. No more realities left in the pie. We have plenty of honey stored, plenty for the rich, none for the poor. The jar shouldn't be that big. When the winner takes it all, everyone gets his lick. Gillette Royale, reserved for the queen. I wanna know, does everybody agree? In case you don't, no reason to hide. Just light up a flame and show us your light. Sway to the left and sway to the right. Soul rebels, spread some light. Can you hear the sirens? It's about time. No morality's left in the hive. Soul rebels, spread some light. Ирҳәалоит, аекстрим ауаҩы ишәарақәа ркажьразы ихәоит, еиҳа агәымшәара инаҭоит ҳәа, аха убри аан уи даара ишәарҭоуп ауаҩы игәабзиареи иԥсҭазаареи рзы. Ирацәоуп агәаҟрақәа, ажәакала, иарбанзаалак аекстремалтә спорт хкы аҿы абзиа ахьыҟоу ацәгьагь ацуп. Убри азын аекстрим бзиа избо зегь шәгәы шәҽаныз. Миллионла изхәаԥшуа афильмқәа иреиуоуп ааигәа иҭыхыз афильм «Гонка века» захьӡу. Афильм ҭихит Британиатәи арежиссиор Џьеимс Марш. Афильм асиужет иазышьҭоуп иҟалахьоу ахҭысқәа. Аҭыхрақәа раан актиорцәа изныкымкәа ауадаҩрақәа ирықәшәеит, уимоу, актиорцәа руаӡәк уи иахҟьаны ахәышәтәырҭаҿ дышьҭан. Ароль хада наигӡоит Дональд Кроухерст. Уажәы шәара ишәыдаҳгалоит шәахәаԥшырц 2018 шықәсазы иҭыхыз, иаарласны акинотеатрқәа рҿы ицәырҵраны иҟоу «Гонка века» ҳәа захьӡу афильм атрейлер. Мечты — это семена поступков. Нам всем стоит об этом помнить. Одиночная кругосветная регата. Я уже подал заявку. Ты серьёзно? 9 месяцев на яхте одному? Ты пьян или безумен? Надо пропустить ещё по стаканчику, чтобы исключить безумие. Позволь напомнить, что у тебя нет яхты для такого плавания. Ну так построим. Вы когда-нибудь делали что-то подобное? В этом и смысл. Если я смогу это сделать, то вдохновлю и остальных мечтателей. Я вкладываю деньги, а что вкладываете вы? Всё остальное. Я думала, мы строим лодку, и не могла предположить, что ты правда на ней поплывёшь. Но для этого и нужны лодки. Обещай, что вернёшься домой. Уверен, вы в курсе, что вас ждёт, если откажетесь. Оставьте сомнения нам на берегу. Удачи, папа! Возьмите свою мечту в море. Одному человеку на яхте приходится очень нелегко. Море не знает пощады. Где сейчас лидеры? На 3000 миль впереди Дональда. Если я продолжу путь, мои шансы выжить будут 50 на 50. Если поверну назад, меня ждёт крах. Я не могу продолжить и не могу вернуться домой. Так какой у меня выход? Я сейчас тут. А если сказать им, что я здесь? На этой неделе в центре внимания Дональд Кроухерст. Ему удалось достичь невероятной скорости. И что теперь? Это же новый рекорд! Я совсем один! Я думал, из меня выйдет игрок лучше. Дональд Кроухерст хотел прославиться. И его мечта сбылась. Мы тоже виноваты. Мы давили на него. Мы всегда будем вместе, как бы далеко друг от друга ни были. Завтра и всегда моим детям будет нужен отец. А я буду скучать по мужу. Жить. Жить надо уметь. Вопрос в том, что можно сделать, чтобы придать жизни смысл. Гонка века. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырырц шәҭахызар, анаҩс еиҳа еиқәшәарак шәмыжьын. Абзиараз!